Полярнӧй кытш сайса ворсӧмъяслӧн кубок муніс Ухтаӧ. Сэтчӧс олысьяс вайисны ордйысьны 300 бура дасьтӧм спортсменӧс. Буретш та отсаліс мырддьыны медшӧр призсӧ воркуталысь. Коймӧд места босьтісны Сыктывкарысь спортсменъяс. Ставнас ордйысисны странаса 26 регионысь матӧ сюрс да джын морт. Воркутаысь юӧртас Анастасия Тюрнина. Полярнӧй кытш сайса ворсӧмъяслӧн гӧсьт да петкӧдчысьясыс паныдалӧны шоу-программаын. И та бӧрын вӧчӧны кывкӧртӧдъяс. Юралысь да правительство нимсянь спортсмен, тренер да болейтысьясӧс чолӧмалӧ спартакиада помасьӧмӧн физическӧй культура да спорт министр Наталья Карина. Дорогие организаторы, позвольте выразить слова благодарности за высокий профессионализм в проведении спартакиады. Уважаемые спортсмены, я благодарю каждого из вас, кто принял участие, а особенно поздравляю всех, кто получил заслуженные награды. Уважаемые болельщики, вам огромное спасибо за ваши тёплые эмоции и как вы поддерживали наших уважаемых спортсменов. Ставроссияса 23-ӧд спартакиадаын вермис Ухта. Сылы мӧдысь артмис мырддьыны вермӧм ордйысьӧмъяслӧн кӧзяевалысь. Медводдзаысь Воркутаӧс Ухта суӧдіс 2014-ӧд воын. Борьба была ноздря в ноздрю вместе с Воркутой. Ковмис ёна ордйысьны, кор гӧгӧрвоим нин, мый воим помлань ёна сьӧлӧмъяс тіпкисны. А ӧні ёна радлам, 23-ӧд воӧн мӧдысь артмис вермыны. И со Ухта нуӧ медшӧр кубок. Медводдзаысь полярнӧй кытш сайса ворсӧмъясын петкӧдчис Белоруссия. А медся уна спортсмен ордйысисны бӧръя вит воӧ каратэ киосинкай турнирын. Меня очень радует вот итог. Ме зэв рад, кыдзи коли спартакиада. И торъя миян спорт сикас серти. Петкӧдчисны матӧ 250 морт 14 карысь и федеральнӧй кытшъясысь тшӧтш. Спартакиадаын вермысьясӧс кыпыда чолӧмалӧны видзӧдысьяс. Котыртысьяслы вичмӧдӧны козин да сьӧма призъяс. Было задействовано более восьми. Ставыс муніс матӧ кӧкъямыс спортивнӧй инын. Вӧлі 16 спорт сикас. И сигӧрті ставсӧ тайӧс ыджыд гаж и пыр кыпыда. Мӧд ног Воркутаын оз овлы. Став видзӧдысь да спортсмен радӧсь. Ме тӧда, водзӧ ставыс лоӧ тшӧтш тадзи. И аддзысям во мысти. Россияса войвыв войтырлӧн 23-ӧд ставроссияса спартакиада бара на вынсьӧдіс. Миян спортсменъяс пыр мунӧны вермӧм дорӧ. И нӧшта 10 лунӧн Воркутаса олысь да гӧсьтъяс лоӧны ӧти ыджыд семьяӧн. И эз прӧста сигӧртны гажсӧ йӧзлӧн ӧтувтчан лунӧ. Анастасия Тюрнина, Кирилл Нифонтов, «Юрган» телеканал, Воркута.